Massive congratulations to Queen May Edochie and her adorable daughter wey be Danielle Edochie, my people. As May Edochie don renew her contract, una know say na she be the brand ambassador of Misiano Skincare. And not just that o, her daughter now na the latest ambassador as well. Both of them actually signed into this family. Una know say May Edochie have been there right from day one, you know. But now Danielle Edochie don join the Misiano family o. Ah, massive congratulations to Danielle Edochie, my people. Youngest ambassador, no be small thing o. Who dey check am? See as they dey enter the place to sign the contract. May Edochie looking so beautiful as always, and her beautiful daughter wey be Danielle Edochie. My people, this is so nice to see. I'm so happy for them, and that's Misiano, the CEO of Misiano Skincare brand. So my people, this is May Edochie introducing Danielle Edochie to the family, the Misiano family. Guys, this is so beautiful to watch. I love the fact that they are moving ahead, no going back. They are just at the top. They are winning. So my people, what do you guys think? As for me, I think this is a very bold step, especially for Danielle Edochie. I know say she don already influence for one or two brands, Cripsy, something something, then few other brands, but now this is not just influencing, but she's now the brand ambassador. Chai, who dey check am? I'm so, so super excited for them. This is May Edochie doing the whole introduction, trying to tell her how the brand works and everything, and she's looking so calm. So Misiano is here presenting the contract for them, or for them to sign together. My people, this is so, so nice. I'm so, so happy for them, honestly. Like, who dey check am? I love the fact that all her brands are actually renewing their contracts with May Edochie. This is to show you that May Edochie is a very big force. Like, no brand wants to leave this woman. This is May Edochie telling her fans that, see, this brand don't want to leave me, and not just her, other brands, they don't want to leave me. They are holding me tight o. They no wan make I leave their brand. You know why? Because May Edochie got fans wey love am well well. Anything wey she talk say, see, this brand, buy am, patronize them, her fans go buy, they go patronize. That's the power of having a good name. This woman have a good name. And that's one thing Judy Austin cannot even compete with her. Judy Austin name, eh, she don spoil her name. She no get good name. She think say fame na everything. One thing about fame is, how did you achieve your fame? How did you achieve your fame? Then they talk say good name better pass money. Yes, so you get money, you get everything, but you no get good name. No, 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 no. You never start o. You never start. People no go like you. You no go move ahead. People won't even be willing to take you to the top. They won't be willing to deal with you. Like Judy Austin now, no brand wants to work with her because she no get good name. But see May Edochie now, the brands, they are gradually introducing her children to it. It's not easy. You know wetin e mean for brand to work with you and feel like, no, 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 this person is actually a very nice person to work with. Let's involve her children. You think say e easy? E no easy. If e easy, run am now. E no easy. How many brand ambassadors or influencers you don see say they don dey involve their children? But this one go tell you say May Edochie get force, like, she get force. She get fans wey love am, honestly. So this is Misiano giving them their packages, their free gift and packages and everything. So make I quickly read out the caption wey May Edochie attached to this video. Very lovely caption, you know, trying to tell her fans that, see, my daughter is now part of this family. Try to patronize Misiano and all of that. So this is a banger, another double joy. I'm ecstatically happy to present Danielle Oyo Edochie, the newest brand ambassador, and also announce the renewal of my contract with the leading skincare brand, Kut Misiano Skincare. I can't contain this joy. You all made this happen with your constant show of love for me and the reputable Kut Misiano Skincare brand I rep. So she said, in the spirit of celebration, follow them, flood them, flood her DM, patronize them, and all of that. She come say, congrats, my baby girl, Danielle Edochie, with loving emoji. Mama Rita commented, that's the spirit. You will keep winning, my darling daughter, Queen May, and my angel, Danielle Edochie, with loving emoji. One with God is a huge huge majority. Mother and daughter, please fire on. Yes, so they dey fire on o. No be say Mommy Rita talk am. They are actually firing on. Second person said, I'm stunned. At this point, I don't know what to say anymore. When they use strength, this woman use grace. Queen May, you are highly blessed and favored. Third person said, see the amazingly beautiful human this man left and followed another woman. Man, this life no really balance o. Next person said, I love you so much, but please, do they need NAFDAC number? This is sensitive period, so do not let anyone use their own spoil your own. No, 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 no. Misiano is actually NAFDAC registered. It's written on their this thing, on their page. Next person said, wow, wow, wow. We moving and taking territories. Congratulations and many more wins. Who dey breathe o? Yes, so who dey breathe o? No be say e choke, like, no be say una talk am. E really choke. The best revenge is success left, right, and center, 100%. Ahead, ahead, all the way for our Queen May. Next person say, congratulations to the queen and our princess. Glorious things are spoken of the baby girl. You will do marvelous things. May Edochie actually reacted to this particular comment, said, amen. I have scrolled down May's post and realized she has been using it even before all this saga. Cute Misiano to the world. Yes, so May Edochie no dey advertise nonsense brand now. The woman dey stand something wey e dey use o. E no dey advertise anything wey e no dey use. And na why the fans dey trust am and they dey always patronize. Next person say, congratulations, queen of all queens, and also a big congratulations to our beautiful princess, Danielle Edochie. Like, my people, is raining congratulations everywhere. The whole internet is raining congratulations for Queen May and her daughter. And this is, like, these are things I love to see, honestly. I love it when this woman excel. I love it when she's doing well, because I know say she deserve am, honestly. We all know say all of us, we deserve something good, but this woman have been through a lot. So many people wey no dey wish am well. Yes, so people like Judy Austin, I know say they dey always pray for her downfall, but God no go ever, ever shame us. Imagine person wey come out come dey give testimony on top say another woman, your fellow woman pikin kpai, you come dey give testimony. Na im go tell you say many people want her downfall, especially Judy Austin and her cohorts, her people, her supporters, her fellow husband snatchers. They wan make this woman fall, but she no go ever fall. She keep rising by the day. Na Judy Austin now, na she dey fall. Like, that one don dey hide her face in shame. She no dey even gather morale come post for internet again. Like, hey God, she just dey hide in shame. Yul Edochie don leave am behind now. Dey go club, dey go different different places without her. I think say person wey dey proud of the woman wey e marry suppose dey, you know, dey flaunt am, dey carry am around. When e wan attend all these better occasion, him go carry am, but e no dey carry am. At least when he was married to May Edochie, una know say they don dey process their divorce. It have not been finalized though, but before Judy Austin came into the picture, Yul Edochie was actually very, very proud of May. Even till now, he still dey proud of May. He still dey beg am, make e forgive am, make e accept am. But the thing be say May no want that polygamy drama of a thing, and I love that for her. Yes, I understand her, and I want the best for her. So she's taking the right decision. This whole polygamous drama is no, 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 no. E no good for her at all. Like, it requires enough mental strength for you to carry it. Like, it's so embarrassing. So she no deserve it. She's a very classy queen. She deserves the best. Yul Edochie should choose one person. It's either you're going for May or you follow your Judy wey be person wife wey you go carry. Follow am. We are okay. Our Queen May, we are always here to make her proud. She's here to win. She's here to stay. Ahead, ahead, like I said. Big congratulations to her. Congratulate her in the comment section, okay? If you dey happy for our queen, drop some congratulatory messages for comment section. Also, like and share the video as well. Thank you so much for watching. I go see you guys for my next video. Na here I go end this video. Subscribe below if you never subscribe. Click on the bell beside that red subscribe button to always get notified whenever I upload any updates for this channel.